Patudanni jolo. Tallopo gasi ko, Nak. Tappa paja pi cakkaru do ko menre La Dores. Manessani. Anggotana La Dores. Engka toni ro maddengke tapacci batu lase'na. Jita maneng toje iye. Nadenre pa wita je tu wamparang kasi. Nah, nappa ko wita biccu-biccuna bae manakka batu lase'na de nale kompe-kompe. Wah, toga cuy. Bae Mercedes. Batu matana de nale kompe-kompe. Nala apo? Mara. Cinampa mi makkapajja tappa cappu isinna. Ah, cappu memang mi kapang. Ayam pakore. Mercedes. Iya. Dua meni gigi, dua meni gigi. Depa na tuo. Nah, gigi tengnga mani. Iyolo sibai monri pambal mana mani. Nah. Cau ni tu. Lesse-lesse mani tu ko pambal. Bangka mo pa gigi dua. Hah? Hebatna ga. Pede matoa, pede mancaji metik. Hah? Madosa ladde ko iya wenni. Halo, Karis Dayanti. Iko sipulung dosa. Nasengi kapang doi wita matinro. Cero to. La dosa. Atinro ni. Tomatoatta itu. Atinro ni, atinro ni. Kukucampako. Oh, anak aja muterri, susu laddei ambo'mu. Weh, cappu ni tu. Hah? Hebat maneng apa anak sikola maneng mi cakkareddu. Purani ujian ke SMP? Wah, wah, si baki biasa massikola SMP. Sikelas ki jero biasa. Hah? Sikelas ki biasa. Leo sikelas ya sikola ma. Sia sikola ma ko Pangkajenne. Iya, kalasa eppa. Alena, alena saliweng mabbalu roti. Wih, ya. Pek biasa. Hah? Si dia sikolanya si bawah. Iya. Elong aga si, elong aga si? Laguna si Yoma. Yoma. Iya. Halo, kalian semua. Engka te sikelasku side. Halo. Wih, kenapa sikelasna? Kenapa, kenapa minuman itu haram? Karena merusak pikiran. Kenapa, kenapa berjudi juga haram? Karena merusak keuangan. Kenapa semua yang asik-asik itu diharamkan? Kenapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? La, la, la. Itulah perangkap setan umpannya. Biarlah bermacam-macam kesenangan. Maestro Musik. Berzina juga haram. Karena itu cara binatang. Kenapa, kenapa mencuri juga haram? karena merugikan orang. Kenapa semua yang asik-asik itu dilarang? Kenapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Na, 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 na. Itulah perangkap setan umpannya. Ialah bermacam-macam kesenangan. Viva! Maestro. Sudah biasa setiap yang akan mengasihkan, sepintas lalu menyenangkan. Sudah biasa setiap yang akan mengasihkan, sepintas lalu menguntungkan. Begitu caranya setan menggoda kita, dihiasinya dengan dosa-dosa, dengan bunga-bunga dunia. Kenapa, kenapa minuman itu haram? Karena merusak pikiran. Kenapa, kenapa mencuri juga haram? Karena merusak keuangan. Kenapa semua yang asik-asik itu diharamkan? Kenapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Na, na, na. Itulah perangkap setan umpannya. Ialah bermacam-macam kesenangan. Oke, kembali kepada MC bersama Maestro Musik. Pada. Pajani lettuni. Pajani ga? Ai, bonus iyaro, bonus. Tanra paja, tapi melo mopa iya seddi cedde. Aja na cedde gare. Masa ke de na makkeda lekko melo mopi na pajana. Tarik, tarik, tambah-tambah cedde. Aja na cedde, pamega-megai. Magi na kunne-kunne ro? Ya, purani, purani.